nemoj si laskati. Samo sam malo izašla na zrak i odlučila popiti jedno piće prije nego što se vratim doma. Da, zaboravio sam da se uvijek ovako urediš kada izađeš samo na zrak. A ti misliš da sam se zbog tebe uredila, a? Za Boga, Marta, sami smo. Možemo valjda normalno razgovarati. Možeš slobodno maštati svoje svjetove, vrline, morala, umjetnosti, čega god već. U stvarnosti sam ja u pravu. Ti nikome nisi važan. Pardon.